Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak nɔŋ yɛ ruac mɛ. Go̱o̱rɛ jɛn wä banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p dan ɛn ci tuɔɔk kɛ jɛ. Ala ruac mɛ very serious. Kam Nuɛr kɔn kɛnɛ ni tin kɔn ci la juɔ̱ɔ̱r, ala Darfur yani. Kɛn mɛ dan lat kɛ kumɛ South Sudan kɛ kumɛ Kiir Mayardit, kɛnɛ Bol Mel. Nɔ tëë kɛ rik ti lat kɛ rɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ ko̱rɛ cɛ tuɔɔk mi ci te ni kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan. Gua̱a̱th dan ɛn te Nuäär ti kɛ thi̱n kä kɛm. Kɛm ɛn cual kɛ Kiryandongo. Kiryandongo mɔ, banɛ mɛ dan cɔr la thi̱n banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛnɔnɔ nɛmɛ derɛ gua̱a̱n ɣöö dee yɛn a liŋ ko tin kɔn ca la̱t thi̱n kɛ ti bɛc bɛc ti go̱r ɛn raan kä Nuäärä derɛ tekɛ li̱eŋ mi gua̱a̱ mi derɛ liŋ kä. Ko nɛmɛni ɛ mi ca plan ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel ko ba Nuääri ba kä go̱r guäthni tin kɔn in tekɛ thi̱n. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak nɔŋ yɛ ruac ɛmɛ. Mi ji̱ ram mɛ jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n a dee channel dee yɛ support, dee subscribe kä dee notification bell dee ja tuany kɛ mi cɛ tek mi cɛ bɛrɛ ja cua mal a cupɛ kä ji̱. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ in detail kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ci tuɔɔk kɛ jɛ. Ala gua̱th dan tuɔɔk ko̱r thi̱n mi cual kɛ Kiryandongo. Kiryandongo jɛn ɛ refugee camp. Ɛn ko̱r tuɔɔkɛ kɛ Sunday nɔ kam Nuääri kɛnɛ ti kɔn cual kɛ Darfurian. Darfuri kɛnɛ ti kɔn tin te dɔɔr nɔ banɛ jɛ wä ji̱ kɛ la kɛnɛ ti kɔn tin la tin nyieeny kɛ kumɛ Sudan. Ala ji̱ RSF, Rapid Support Force. Ɛnɔnɔ nɛy ti ti mɛt kɛn kɛ kumɛ Kiir Mayardit diɛw jɛ ci kɔn liŋ kɛ kɔr gua̱th ëëdan ci wen gɔw ci kɛ rot ɛ rialikä. Ɛnɔnɔ luakä kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛnɔ mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Nuääri kɔn kä Uganda. Kä jɛn kɛm ɛn cual kɛ Biala kiɛ Biale kä Kiryandongo. Ca la do̱o̱ nɛnɛ. Nɛmɛ mi ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac thi̱n kɛ kɔr gua̱th ëëdan. Ca la ni ɣöö ci Bol Mel cɛ yio̱w cɛ kɛ yuɔr piny. Bol Mel cɛ yio̱w cɛ kɛ yuɔr piny. Ɛn ɣöö ba Nuääri ba kä ma̱k guänh thi̱n kɔn ti kɛ thi̱n kiɛ bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ moc kɛ riɛk. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱rkɛ jɛn ɣöö nɛy ti kɔn tin go̱rkɛn ɣöö ba target kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri rɛy kɛm tin kɔn tin te kä Uganda. Ɛnɔ ci kɛm Uganda kä ruaadɛ, mɛni kɛm ni Ethiopia, mɛni kɛm ni Kenya. Wanɛ mɛ plan mi ca rialikä ko ba gaat Nuääri, ŋuɛ̈ni Nuääri, ba kä dhil kɛp, ba kä naŋ rɛy wi̱c kä Juba, ba kä naŋ ko̱r. Ɛnɔnɔ kɛn ŋuɛ̈ni Nuääri diaal kɔn ti kä kɛm ni ca la do̱ kɛn ba kä kɛp. Ɛn tämɛ cɛ cu tuɔɔk kä Uganda kä Biale kam Nuääri kɛnɛ Darfuri. Ala ɣöö dua̱p kɛnɛ Nuääri, Darfuri kɛ ji̱ duaar. Ɛnɔnɔ kɛnɛ tin kɔn tin nyieeny kɛ kumɛ Sudan. Kä kɛnɛ tin kɔn in nakä kɔn tin nakä näk in di̱i̱t. Ɛnɔnɔ kɛ Jazira kä Mɛdɛn diɛ ci kɔn diaal mëëdan ci tuɔɔk ci kɔn nɛn. Ŋuɔ̱t ɛmɛn tämɛ näk kɛ naan tämɛ ruac kɔnɛ. Ɛnɔ kɛn ɛ ti ca la do̱ kɛn bikɛ ko̱r bi kɛn a tok kɛ gaat Nuääri. La ŋuɛ̈ni Nuääri kɔn ŋäc kɛn Nuääri ci kɛn a liŋ piny. Cɛ dee mi tuɔɔk. Ɛnɔ ci kumɛ South Sudan. Ɛnɔ cɛ nɛy ti cɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Ɛn tämɛ ruac kɔnɛ kɛ kui̱ ko̱o̱dan ci tuɔɔk mi ci teni kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan. Ɛnɔ gua̱a̱th mi ca ram kɛl kiɛ nɛy rɛw ca report ɛ tha̱a̱ŋ nath i̱ ram kɛl kä ca nyɔk report bä ɛn ɣöö kɛ nɛy rɛw kä nɛy ti kɔn ci li̱w. Ɛnɔ rɛy ko̱r ëë ci tuɔɔk kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan ci nɛy rɛw cikɛ li̱w thi̱n. Ɛnɔ ca naath ca kɛ kɛp nɛy ti kɔn ca kɛp kɛ Nuääri. Kɛn nɛy ti kɔn guic kɛn ɣöö kɛn kɛ suspect. Nɛy da̱ŋ rɛw rɛ tɔ̱ ca kɛ kɛp rɛy ko̱r mɔ nɛy jɛn da̱ŋ diɔ̱k cikɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t. La buɔ̱ɔ̱t tɔ̱ ɛnɔ kɛ buɔ̱ɔ̱t ya̱a̱mɛnɛ. Ala juɔ̱ɔ̱r gɔny kɛn Nuääri ɛn ɣöö nɛ ɛn ɣöö Nuääri ɛ kɛn jiɛɛn ɔ cu kɛn i̱ ti kɔn tin la Sudanese cu kɛn kɛ kulɛ ɔ mak la Darfuriani tɔ̱tɔ̱ni. Cu kɛn kɛ ɔ mak gua̱thdan ɔ ti kɛ thi̱n. A jɛn ti ko̱o̱r a nyɔk mi ji̱n i̱ guiec i̱ report dan ɛn thop kɛnɛ kɛn juɔ̱ɔ̱r ɛ kɔ̱kiɛn ci kɛn tharkä mi naan ɛn tɛ̈rkɛ ci kɛn ɛ lat. I̱ kua̱c kɛ tharkä mi naan ɛn tɛ̈rkɛ. Tharkä min tɛ̈rkɛ dee jɛ kulɛ kui̱c di. Ala lar kɛn ɣöö kueth kɛn Nuääri kueth kɛn kɛ duer kä kɛmni. Ɛnɔnɔ. Cɛ cu wä ni ko̱n tämɛ bikɛ ŋuɛ̈ni Nuäär bi kɛn kɛ kɛp, ram mi te run 18, ram mi te run 15, ram mi kui̱ run kɛ, ram mi wä run kɛ wä kɛ nhiam wa ka̱pɛ kɛn diaal tämɛ ruac kɔnɛ. Ca dec mi di̱i̱t kä ji̱ Uganda ca jɛ naŋ rɛy kɛm kɛ kä Biala. Alo ɛn tämɛ ruac kɔnɛ ŋuɛ̈ni kɔn, ŋuɛ̈ni Nuääri ka̱p kɛ kɛ. Kä yan kɛ kɛ. So ɛ jɛn plan ɛn ca la lät ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel. Alo gɔny kɛn gaat Nuääri ni ɣöö gaat Nuääri ti̱ti̱ ɛ kɛn ku kɛn support ni ji̱ duaar. Ala ku kɛn support ni Doctor Riek Machar. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ku kɛn Doctor Riek Machar ku kɛn support i̱ kɛn ko̱r dan tuɔɔk kɛ gaat Nuääri i̱ kɛn ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ca kuɛɛriɛn ca jɛ yiɛn rɛy wec kä Juba. Yɛn Doctor Riek Machar i̱ jɛn tuɔɔk kɛn ko̱r kɛ jɛ mɔ. And yet thilɛ reasonable information mi ca nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee yɛn kɛ dee ku lar nɔ nɛy ti yan kɛ kɛ ko ci kɛn ɛmɛ ci kɛn ɛ lɛl inɛn. Banɛ mɛ ɛ plan mi ca rialikä kumɛ Kiir Mayardit already. Ɛ plan mi ca rialikä ni wä ba Nuääri ba kä dhil kɛp guänh tin kɔn tekɛ thi̱n. Cikɛ kum Uganda mi di̱i̱t dee ni ti ŋuan ci kɛn kɛ naŋ ɛn tämɛ kä Biala. Biala kɛm. Wa Nuääri wa kä kɛp. Ɛnɔ. Ca case ca cu lat ɛn ɣöö ca i̱ lɛp ɛn ɣöö ca na ca kɛ näk ɛ Nuääri. Ci ŋuɛ̈n Nuääri kɛ na ci kɛn kɛ näk kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛnɔ ba ŋuɛ̈n Nuääri ba kɛ dhil kɛp. Ɛn tämɛ ca Nuääri ca kɛ tok kɛ mi kap kɛ kɛ. Nɔ. Min dee kul thop yɛ yɛn ɛ kɔn la Nuääri jɛ nɛnɛ. Derɛ gua̱a̱n ɣöö dee yɛ rɔ̱dun tiet gua̱n thi̱n kɔn tin ti yɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɔn tämɛ target cɛ tuɔɔk kä kua target ni Nuer community. Kɛn dee kɔn go̱r kɛn ɣöö ba yiɛn kiɛ ba näk kiɛ ba jakä cuc. Ɛ kɛ kui̱ kä ɣöö kɛ ji̱ kɛ ni ti guɔ̱r kɛ Doctor Riek Machar jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la wi̱i̱ a yiath kɛ piny thi̱n. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ji̱ Uganda mëë ci kɛn lät kä kɔn. Ŋäc kɔn gat Museveni Muhoozi ɛn ɣöö ɛ ram mi tëëdi. So ram ɛmɛ ɛ gua̱n tɛɛran. Ɛn ji̱n gat Nuäär kɛn ɛmɔ cual kɛ ji̱ ɛn ɣöö ji̱n raan jiö cɛn bo̱r. Ɛn gua̱th ca ji̱k thi̱n ɛ cual ji̱ ɛn ɣöö cuŋi kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. Ɛn ɣöö guɛny kɛ naan ɣöö lo̱k ɛn ɣöö ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn jɛn nyieeny kɛ naan nɛmɛ ɛ very far from what is happening kä Biala. Biala ni ti kɔn ɛ ma̱a̱k kɛ Nuääri kɛ ni ti kɔn tin la Darfurian, ti la Sudanese, ti ca moc kɛ yio̱w ɛ kumɛ Kiir Mayardit ti kɛ mëë ca kɔn lar nɛni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn ɣöö tëëk mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t. You know? Ɛn tämɛ ku jɔk kulɛ wä kɛ ni diaal kɔn la Nuäär tin ti ka̱a̱r rua. Ɛn ɣöö wa thuɔ̱kdiɛn kä Biala bikɛ wä kä yɛ. Ba ŋuɛ̈ni Nuääri ba kɛ dhil kɛp ba kɛ naŋ nhiam ko̱o̱r. Kä ɣöö ba tetkiɛn ba moc kɛ mɛc kiɛ ba kɛ deport kɛ ciöt kä ɣöö kɛn cualkɛ kɛn ɣöö i̱ kɛ niggas-ni ŋäc kɔn ciöt ɛmɔ kɔn Nuääri kɔn diaal. Ciöt ɛ ya create ɛ kumɛ South Sudan. Ko̱r ɛ tuɔɔkɛ jɛn ko̱r ɛ tuɔɔk rɛy dhuaaran kä Upper Nile kä Jonglei kä Unity State. Duɔ̱p kɛ ɣöö ba buɔ̱m Nuääri kɛɛliw ba jɛ dhil woc kä kɛ. Ba kɛ weekend. Ɛ jɛn da̱a̱n a la̱tkɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Thil mi dɔ̱diɛn mi lät kɛnɛ. Dee jɛ di̱i̱t ɛmɛ kɛɛliw mi nɛn yɛn ɛmɛ ci ɛ dee jɛ tɔt. You know? Ti dee jɛ di̱i̱t tëë thi̱n bi kɛnɛ naŋ. So ɛn ɛmɛni bɛc ɛ mɛ̈ɛ̈th. Ɛn ɣöö gɔ̱a̱ny kɛ Nuääri gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n kiɛ ba ko̱r ba kä tuk. Ɛn tämɛ wa go̱r jɛn ɣöö ba tuk kä Kinya kɛn nyɔk ɛn ɣöö ba tuk ro̱l buny kä Ethiopia. But ro̱l buny cikɛ kɛm ni diaal. Ci kɛm dan ti kä Gambela bɛ tuɔɔk thi̱n. Bɛ tuɔɔk kä Asosa. Asosa ba kam Nuääri kɛnɛ juɔ̱ɔ̱r ti ce̱tkɛ Darfuriani ti. Mëëdan cɛ kɔn tuɔɔk kä kɔr juɔ̱ŋ ti pay wä kä Asosa, kä Benshangul, kä Ethiopia. You know, gua̱a̱th mi cɛ tuɔɔk thi̱n ɛnɛ. Ci kɔn tëë kɔn dee tuɔɔk ci kɔn kɛ nɛn ca waŋ amäni duël ɛ kɛn. Waŋ kɛn duël Nuäärɛ. You know, kä cɛ tekɛ nɛy ti ci tɛth niɛn bä. Kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ti cio̱o̱diɛn la̱a̱t. So ti diaal ti ɛ mi ca plan ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Cɛ tuɔɔk ni kä jɛn Asosa kɛm kä Ethiopia ɛn tämɛ tuɔɔk kä Biala. Ɛ ce̱t mi ci kɔn liŋ ɛn ɣöö cikɛ ŋuɛ̈n Nuääri kɛn kɛ kɛp kä ci kɛn kɛ la̱th duel yieenä. Ɛ lo̱ ba tha̱a̱ŋ yɛn ba kɛ naŋ kä Juba kiɛ ba kɛ deport kɛ ɣöö ba kɛ yiɛn, ɛ kumɛ bikɛ yiɛn ɛ kumɛ South Sudan. Kiryandongo refugee camp tëë kä Uganda. So jɛn gua̱thdan a tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n. So please jɛn gaat Nuääri, tiɛɛdɛ ro̱o̱dun. A nyɔk gua̱thdan a dɔ̱ŋ bi ba na dɔp thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ Kampala. Ala rɛy city kä min di̱t ni jɛn. Ala rɛy riaak in di̱t ni jɛn. Ba gaat Nuääri ba kä lɛli ba kä dɔp. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö yɛn bia dun rialikä gɔaa. Ko̱ raan bɛ ja̱l kurɛ gɔaa cɛ bi ruac ŋɛnyä ci bi ŋɛɛny kɛ ŋi̱i̱c jɛn ɣöö mi dɔap kɛ ji̱ la dɔap pɛlɛ piny ci bi go̱r nɔ ji̱n bi side bi jɛ nyoth bi biɛt kɛ biɛtdu. Kum wa ji̱ kɛp run ba ji̱ deport ba. Kä deport ɣöö ba ji̱ naŋ kä Juba ba ji̱ nyɔk wä naŋ kä ji̱ kä front line. Ɛ kum Kiir Mayardit. So jɔw mɛ derɛ wä kä ni diaal kɔn la Nuɛri ɛn ɣöö mɛn tuɔɔk, ni ri kɔn ɛn kua go̱r kɛ Nuɛri kɛ gaat Nuɛri. Kap kɛ ŋuɛ̈ni ti tɔt, kap kɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn tin ciɛ lɛm ni kɛn. So ɛ kɛ ɣöö ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk kä gaŋ Nuɛri gaŋ naan ni ro̱diɛn. So rɛy ko̱r ci tuɔɔk ca lat ɣöö nɛɛr ɣöö cikɛ li̱w kɛ ni jɛ naŋ diɔ̱k ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, but ka̱n ku lat ɛn ɣöö ɛ kui̱cdiɛn. Duundɛ ɣöö ci ji̱ Uganda ɛ lat ɛn ɣöö nɛy ti kɔn nyieeny kɛ na ɛ Nuɛr community. Nɛy ti kɔn ma̱a̱k kɛ na kɛ Nuɛri. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö juɔ̱ɔ̱r thar yɛn ɛ kɛl. Another thing, ji̱ Uganda cikɛ mäth ni kɔn. Cɛn ni kɔn rɛydiɛn. Bikɛ a mäth ni kɔn a lo̱ ci gat Museveni cɛ jiɛɛn kä puɔ̱ny Museveni cɛ jiɛɛn. Jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak kɔn kɛɛl cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support kiɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.